fich, fi yw Dafydd ap Gwylym, bardd mwyar bedwaredd ganrif ar ddeg, rhamantydd mwyar oesoedd canol, hello, fflirt mwyar Cymru, bardd mwyar iaith Gymraeg, full stop. Fi'n byw yn Llanbadarn, ger Aberystwyth, a bob dydd Sul, byddai'n dod i eglwys Llanbadarn, i weddio, ac i gwrdd ac ambell un. Ni bu Sul yn Llanbadarn, na bew nac eraill a'i barn, am wyneb at y ferch goeth, am gwegil at ddiw gwywgoeth. Fi sgrifennodd hwnna. Mae'n dda'n dwi'n we? Chi eisiau clywed cyfrinach? Mae dyn cas, dyn creulon o'r enw y bwa bach. Bach yn ych a fi, siwr o fod y dyn mwyaf creulon yn y byd. Wel mae fe eisiau'n lladdu. Nawr falle bod tyme bach o fai arna i, achos nath y ddala fi'n smwtio gyda'i gariadau. Morbid. A chi'n bod be? Dyw nghariad arall i, dyddgu, dyw hi ddim yn hapus, da fi chwaith. Felly, mae rhaid i fi ffoi. Ffarwelio ac Aberystwyth. Dweud, ydy e wrth fy nghariad o ni. A mynd i'r rhwle o'r enw Gwent. Achos fo na, mae'r arglwydd Ifor hael yn byw. Mae Cymru nôl yn yr oesoedd canol yn le llawn rhyfeddod a hyd a lledrith. Felly peidiwch y syni os mae yna anifeiliaid neu hyd yn oed elfennau'r tywydd yn siarad gyda ni. Ar y gair, gwylan. Yr wylan deg ar lanw di oer. Un lliw a geiri. Dafydd ap Gwylym, i ble wyt ti'n mynd? A, mae gen i fusnes pwysig i wneud yn y deddwyrain. Glywes i yna fod ti yn fachgen drwg. Ie, yeah. Wel, weithiau mae'n galed i fi hafio trwy'r amser. Os orffeni di'r gerdd na i fi, na i ddarllen stori pwyll a rhiannon i ti. Wrth gwrs na i orffen y gerdd i ti. Ie, yeah. Beth yw stori pwyll a rhiannon? Dyma ni, un prynhawn, amser maith yn ôl, roedd arglwydd saith cantref dyfed pwyll yn ymlacio ar ei orsedd yn Aberth ar ôl cyfnod prysur o hela gyda'i ddynion yn glyn cych. Tynwyd ei sylw pan aeth y ferch Berta iddo ei gweld eriod heibo ar gefen ceffil. Ac meddai pwyll wrth i ddynion, pwy yw'r ferch hardd yna? Ewch ar ei hôl ar unwaith! Ond roedd hi'n amhosib dal Rhiannon. Ar ôl tipyn o drafferth, nath pwyll gwrdd ar Rhiannon a dod ben a'i ffriodi hi, er bod dyn drwg o'r enw Gwawl rhwng ddynt. Nawr, mae mwy i'r stori, ond mae'r daith o geredigion i Wynt yn un hir. Felly, well i ti fynd a dire a gweddill y gerdd i mi. Wrth gwrs, yr wylan deg. Stori wych am pwyll yr Iannon. Yr wylan deg ar lanw dioer, unlliw ag eiri neu wynlloer, yngoraid wrth yr angor, law-law a mi, Lili Môr. Rhai bod i di mynd i ddwy'n chips gan dwrstied yn Aberystwyth. Gadewch i mi sôn, bach yn fwy i chi, sut oedd pethau'n gweithio yng Nghymru nôl yn yr oesoedd canol. Bydde beirdd, fel fi, yn cerdded ar hyd a lled y wlad, yn ysgrifennu cerddi i'r bobl gyfoethog. Chi'n gweld, ni feirdd oedd superstars y cyfnod. Helo, siwmai. A byddwn ni'n ysgrifennu cerddi yn canmol ac yn dweud pethau neis i'r bobl gyfoethog i wneud nhw i dimlo'n bwysig.
a un o'r bobl pwysica i'r arglwydd Ifor Hael. A bydde fe'n talu fi drwy adael i fi aros yn ei gartre fe. Y llys! Oh, edrych mlaen! Ydy'r gwynt i codi? Y fi yw'r gwynt. A fi sy'n chwythu trwy walltiau pawb. Y gwynt yn siarad? Os ysgrifennu di gerdd i mi, na i ddarllen stori branwen i ti. Wrth gwrs, mae hwnna'n swnio fel bargen. Mae branwen o Gymru a mae tholwch brenin Iwerddon wedi priodi. Y gobeith yw bydde hynny'n cadw'r heddwch rhwng Cymru ac Iwerddon. Am gyfnod, fe fi pethau yn dawel ar ddwy ynys a'i brenhinoedd yn cytuno'n dda. Dechreuodd y problemau wrth i matholwch stopo trin ei wraig fel brenhines a'i gwneud iddi weithio o fore gwyn tan nos yn y gegin. Roedd y cogydd yn ei bwrw hi, os nag oedd hi'n gweithio yn ddigon caled. Felly, doedd hi ddim yn briodas hapus iawn rhwng branwen a matholwch. Ond, gyda help dridwen i hala llythyr i'w brawd Bendigeidfran, fe ddath Bendigeidfran a'i filwyr i achub branwen. Ond fe droiodd pethau yn hyll iawn wedi hynny wrth i matholwch ei ddynion ymladd yn erbyn y Cymru. Oh. Lle mae'r gerdd i mi de? Wrth gwrs, a mae'n un da. Y gwynt. Yr wybrwynt helynt hylaw a gwrdd drwst a gerdda draw. Gŵr eres dwyd, garw ei sain, drud heb droed, heb adain. Oh. Pwy y ti? Nes ti weld y gwynt? Na. Bioden yn amlwg. Ife ti yw'r bardd enwog Dafydd ap Gwylym? Ie, Dafydd ap Gwylym, bardd gorau'r bedwaredd ganrif ar ddeg, rhamantydd mwyaf oesoedd canol, fflirt mwyaf Cymru, bardd gorau'r iaith Cymraeg, full stop. Fi di clywed amdano ti. Ti wedi trial dwy'n gwraeg y bwa bach. Fi'n gwybod, os na i ysgrifennu cerdd i ti, ti'n meddwl am darllen y stori na? Wrth gwrs. Dyma'r drydydd gainc. Ac erbyn hyn, mae dyn drwg o'r enw Llwyd fab Cilcoed wedi gosod hyd ar ddyfed. A bob tro y daw newl, mae'r byd yn newid. A phobl yn diflannu. Rhiannon a Pwyll. Chi'n cofio nhw o'r gainc gynta? Wel, mae Pwyll wedi marw erbyn hyn. Rhiannon, newydd i da i ti, ti di cael mab, pryderu. Ond newyddion drwg, i'ch dau wedi diflannu yn y niwl. Ond pwy sydd yn chwilio amdano chi? Mae na wydan, gŵr newydd Rhiannon. Ie, dŵr newydd di Rhiannon. A gwraig pryderu cigfa. Mae na lot o drafferth gyda llygod yn bita, gwenith i gyd, a llygoden fach feichiog yn troi yn fenyw feichiog. Ac yn sydyn, mae Rhiannon a Pryderu yn ymddangos. Ta-da! Hollol wallgo. A dyna ddiwedd y drydydd gainc. Diolch. Wel, dyma'r gerdd i ti. A mae hon yn un da. Pa i sy'n mynd nawr? Iawn, pa i'n mynd? Y Bioden. Mi'n y nef yr oedd hefyd, y bu ffelaf edyn o'r byd. Cario ymlaen. Yn adeilad brad brydferth ymhen gyrchedd perfedd perth. Os mwy?
o ddail a phryddgalch, balch, borth, a'i chymar yn ei chymorth. E? Eh? Reit, sawl caenc i ni wedi wneud fan anor? Ah, ni wedi wneud tair, felly mae un ar ôl achos peder caenc y Mabinogi, we. Sgwni, pwy ni'n mynd i siarad yn awr? Aha! Mae hon yn stori dda o'r bedwerydd gainc. A mae'n dechrau gyda'r dewin gwydion. Blodau, blodau, blodau. Dant y llew, llygad y dydd, cenin pedr, rhosyn, briallu, bysedd y cŵn a chlycher gog. Ei cymysgu yn y crochan a hei presto, wele hi! Do, fe greodd gwydion ferch hardd mas o flodau. Medde y dewin, dy enw di yw blodeiwedd. Fe fyddi di yn wraig i llei llaw gyffes. Ac fe gwmpodd llei llaw gyffes mewn cariad gyda blodeiwedd y ddynes o flodau. Ond, o na, beth yw hyn? Fe redodd blodeiwedd bant gyda dyn golygus o'r enw gronw pebr. A pan ffindiodd gwydion mas am hyn, roedd e'n ganrill, yn grac, a gweud y gwir oedd e'n tympan. Cosp blodeiwedd drian, oedd byw fel gwdi hw am weddill i bywyd, gan dod mas pan fydd pawb arall yn y byd yn cysgu. A sôn am gysgu, mae'r hael yn machlud arno ni fan hyn hefyd, a ni bron a cyrraedd pen y daith. Dyma fe, llys Ifor hael. Awn ni weld i wedi mewn. Arglwydd teg a charedig, Ifor hael, wyt ti mewn? Fi, Dafydd ap Gwylym, sy'n ma? Well, fi ddarllen y gerdd. I adlu mewn. Ifor hael a nest. Nest, wengoeth, wyndoeth. Wyndaint, Ifor air o fairwriaeth, deg yw'r fai, diegyr o faith, mae fi yw ffraithliw ffrwythlawn, mae'r dydda mawr yw dyddawn. Yn odwy'n wych, bardd gorau Cymru, full stop. Ifor, well di adl di mewn nawr? Ifor, hei fi ma!